Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, isagot kada kayo ti #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, ti umuna apaset, ti makalawas apakasaritaan arapauluan. Karbengan nga agragsak. Dito'y drama tayo, Sonata ni Aya. Kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for... Apay ngagsangsangit kayo na sang petak nanang. Anya tinapasama kay. Ita ka di pa ti panagdi tayo. Makarwaran iti pagbaludan ni tatang. Uwan. Matumpalin ti arapaapta. Makarwaran iti pagbaludan ti amam natin yan. Agawinan ngas may samang kay. Anya. Ngam apay. Sigun iti may impakaamot ti may sa pulis iti kampo. Nairaman ka no ni tatang mo anak sa gas at kadang iti nagrarangit a balod. Nagkasang madtinagasan ni tatang. No ka ano makarwar ko man iti pagpaludan. Isupay ti panakatay na. Nakasasaam na unay. 20 atawan ang nagikaro iti pagbaludan ti amam. Sa kalpasan na, agawi na kas may sabang kay. Awan mabalintay na isot gasat na. Oray na ikahimot ng tinagbasulan na. Sapay ko ma. Agtal na ti kararwan asumaklang itinagkaisapak. 5 laang titawan mo iti mabalot ti amam. Kapu iti kinarigat ti biyag. Saan ta na sarungkaran ti amam iti pagbaludan. Nakusnaw iti lagip ko dahi tanan. Ngayon malagip ko. Idi ubingak pa'y. Kasla. Anong sayang. Diyak man lang makita. Tapno maarakop ko kuma. Nakasarita ko ni Papa Nathaniel. Kaya't nakakanumat ama-am mo. Aday ta dito'y balay. Nisagano kung di pag-asumango kong kwa na. Barang saan na at tagibasitan di kinakurapay ko. Saan mo kumapanunutin, dayta? Anya man ti kasasad tayo iti panagbiag. Baknang kan nakurapay. Karbangan tayo amin ti agragsak. Dayta lang. Lading itag-asahan na ka matuloy nga umay dita palayo. Taapay. Nang namnama akpay mat nga rod. Sinapak tinagawid manipod iti opisina. Tapno makaisagan ak iti panang sanga ilimikan ka. Naggawid ak lang tap nagpalusak ko ma. Yung madakalata problema. Masakit ka di manan ni nanang mo? Lading itak. Yakpay lang may bagaking kaita. Maawatan ka. Inton maminsan latang arudan. Amang ano saan nakamatla masangon ni Papa. Ada ka sarsarita na iti cellphone na kat amangan no rumwar inton madamdama. Nakiktuta kitim pasabat adamag dagiti kabalay ko. Nagwaras adagos ti damag, may papanitipan nakapatay ni Tata Berto. Makipagrik na ak, nanay. Agyaman ak unay, Alma. Nakasang unay tinakapayan ni Berto. 20 atawan gapo iti panakay pabasol ken kuana iti krimen adi namut na aramid. No kaano pa makarwar ko man.
Isumat ti panang patay da. Kumusta ni Nathaniel, nanay? Saan pa'y arim mo iti kwarto na? Impakada na idirabi makipagkita ko maiti kaayan-ayat na. Tapno mamamo na ti pamilya ni Mirasol. Nakapagsangod ako magpayson kini Mr. Gonzalo. Nairanamot na nakastoy ti napasamak. Makipagrik na kiti napasamak kini tatang mo, Nathaniel. Amok, nasamuna ti marikrik na yo kini Nana Ditas. Di ran na pa makisinarak ako makini Mirasol. Tapno agam amo kami ni ti amana. At adalakit nga ruteng nagtuha-tuhaak. Apay, gapo ka dita. Nakurapay ka ang kaskanyak. Amom aga po iti panakaibalod ni tatang. Agmay-may sa ninanang anang isaka di tibiyag mi. Kakasi ang nagtrabaho. Tapno may sakad na lang ti panagbiag mi. Ba nag-adayawag unay? Saan atubang ti kinakurapay tapno nagbaligi ka? Ngumsan nga mo ni Mirasol, amay siyang ex-convict ni tatang. Kasanong ilawlawag ko anatay ni tatang iti pagbalodan. Adda ka din nalipatam ngay baga, Mr. Ragwal. Makamon nagiti taom iti panakaisang lad ti shipment. Tsakon ulitan ti umuna nagsaritaan ta. O sige nga ro din. Ni Mirasol ba? Dakas na nung natin nagsaritaan ni Mr. Ragwal. Papa, napaut sa ti pa nagsarita yu ka ni Mr. Ragwal. Nagpautan ti pa nagsarita yu iti telepono? May katlo adarasan day jaya panangawag na kanya. Dimteng ka din ti kaya na yat no? Saan natuloy, Papa? Ada ka no problema iti balayda? Saan kan samot ang napatagkan ko na? Mabuting samot ang makisango kanya. Saan na nga hindi talyeno niya ti problema iti balayda, Papa? Siguradong lang nga magustuak ti kaya na yat mo. No saan? Nasaysaya at langan, ngaglinipat kayo. Girl, I need you. I need your love. Manipod dimtang ta dito'y igid ti baybay. Saan ka pa nagtagtagari, Nathaniel? Anya ka diya talaga ti problema. Mirasol, diya ka mo no kasanong ilawlawag ko king kareto eh. Sabay ko matamaawatan na. Maburbur siya anak kan ka. Manipod na gayan ayat ta. Itala nga kastoy ka. Pagkawanan ako ma. Nagulbudakin ka. Anya ti kayat mo asawan. Adda ka di sa bali a babae iti biyag mo. Inayat ko ti si Bubo kalaki na tao. Kalpasan na. Siksi ka lang tayo ayatak. Saan ka kumangagsangit? May panggap na ito iti amak. Sumangpat abang kay. Makipagrik na ak. Saan ko pa ilang maawatan? Napatay ti amak iti pagpalodan. Anya ti kunam. Dayta apasamak tiyak manipudnoking ka. 20 atawan na napalod.
Gapo iti krimen anay pabasol keng kuana. Apay nga italangay pagam kanyak dayta Nathaniel. Apay nagilimad ka kanyak. Nagbaliw ka din ti panakahit mo kanyak. Gapo iti dayta anamon. Tsaka mo, mariribukan ak. Apay nga minasan mo nga impudno at agos kanyak. Ay, Berto. Nagkasangit na kaya napagtagkid ka. Nakaikaro ka ni di pagbalutan. Si Magpatkan. May saka na bangkay. Daksang gasat kayo launay, tata. Nabalod kayo ti krimen at di umitinramid. Kalpasan na. Awan basuryo apinatay da. Nathaniel, Nana Ditas, makipag-Rick na ak. Agyaman ak, Ilma. Nanang, agtugaw kayo. Ang mga namatali mo daw kayo. Nasam na unay, tisig sa gabain nyo, itigtama. Narwaman, ajak na adan na ni Berto, iti unos ni 20 at awan. Nasasaab na ito yung marikrik na. Awanin mabalin tayo, nanang. Awatin tayo ni kinapagno. Palubusan tayo ni tatang nga ginana. Itinagkay sa abiyak. Naisang patgayaman ti bangkay ti ama ni Nathaniel. Manipod-impod no natipod no akinatao ti ama na. Saan kami pa nakapagsarita? Kaguram ka din ni Nathaniel? Saan na nagayatan amay sa abalo ti amana? Kan napabasol laang. No impod no na kumadagos. Nalaglagan ko mga awatak. Nalabit adi mo kumapay enaklon ti panagayat na. Tinapod no nga agayat. Awan kondisyon ken reserbasyon. Ayatan ti si bubukal akinatao na. Naitumtuma ka nga agayat, Mirason? Karumam ni Nathaniel. Nasingad tang agayam. Awan man la tinaibagbagam kanyak. No pakabasulak daytakan ka. Pakawanan na kuma. San kan tupay lang agaw awid inton malpas ti trabaho ta. Baliwan tanto ti agsarita. Pirmayo laangan ti kurang iti daytoy papa. Nagbayag kayo mat nga minanakisarita iti sangaili ho. Hindi sumpay lang iti lamisaan ko dahil Mirasol. Basahin to pa eh. Asino ka di dagijay sangaili ho? Ijak magustuhan ti panangkit kita na kanyak. Kadwa nagayam dagiti nakaistambay iti labi itay. Kanakan ni Mr. Ragwal na jay. Barkada na ragiti kakadwa na. Apayasan ani Mr. Ragwal ti imay. Nagadukit dinadamdamagam Mirasol. Aday ti biyay ni Mr. Ragwal. Talken na launa ni Benson nakanakan na. Kastagayam, daddy. O sige, rumuarak nga rudan dito yung opisina yo. O sige, umuna kan dulatan nga gawid. At dando pa'y papanak. Nagmayat gam tagpasyar dito'y parke no Caster Rabi eh. Nagraranyag dagiti silaw. Ay, naimbag ta na panunot kung awisan ka magpasyar pay laang. Rabiin to siguro na makasangpat ni papa. Makumikom sa launay kadagiti negosyo yo. Sa bagay talaga kasta siguro ti negosyante niya. Idi ubingak.
Manmano ti panawon na kanyak. Nasapa ngamin apim mo sa iti inak. Oh, limiday ka man na nakalagip iti inam. Elma, inawis ka ta mariribukan ak unay. Anya ti aramidam no si kati agsadi ti biyang ko. Ah? Si kamat lang ti nagkunakanya kita bigat. Uray anya ti kinatao ti ayatam. No saan ko man nagilimad kanyak? Nalaglagan ko mga awatag. Girl, I need you. I need your love. Kaltangan ti rabi nanang. Sumagmamula ang tinabatihan na kintingay ka na tayo. Awan pa yung unay turok yung manipod na masahag ni tatang. Nathaniel, Tumtumram man ang tiluayo. kaslamar pati barukom ko anak ko. Ad-adda amarik na iti saam. Makikita iti pangkay ni tatang. Makalawas lang tinitad na bakasyon ko. Iti trabaho na nang. Sige. Intun Sabado, may pumpunin di tatag mo. Adapay talugan daw manipod ita. Ay, malagip ko gayap. Di kayan-ayat mo. San kami pa yung nagsarita? Manipod impudnok ng kuha na ti amin. Nusan na kamaawatan. Bit nupay na sam. Awatak. Nana. Nathaniel, mailiwak launayan kan ka. Ngam, pa'y nakarik na ako niti panagduwa-duwa. Ngam, sakit ang tinakam ko mapukaw ka. Kaputaya-ayatan ka unay. Ni papati pang panunutag. Maawatan lang tong atati kayan ayat ko. Ni Papa, umawawag. Hello, Papa. Umyanak ni ti hotel. Ada ngamin si mangpet nga investor. Bigat to siguro no makasangpetak dita. Ngam kumuyo ka kiti investor nga agpa Manila. In kamin tubay dyan Cebu. Mabayag nga ngawan kayo, Papa? Ang mga no makalawas nga wana. Iswasikan tubay lang ti makaammo iti kumpanya. Sige, Papa. Wala ka turok at matlaan. Ada ka di pa ipagayo, Papa? Saan ka nga awat iti sangaili di tabalay? No adda umay iti opisina, saan mo nga awatan no saan na negosyo ti kapuna? Wen, Papa. Kan awan tulakit diti oras ko nga agawat iti sangaili. Gaputa sigurado ang mabanugak to iti opisina. Makipagreknak iti pupusay ni tatang mo, Nathaniel. Inton maminsan abigat gaya man ti pumpun na. Agyaman na kiti kaddam. Sana ka nakaturog anang pampanunot kan kay di rabi. Kat itay awagan nak. Simurot ka ni Elma. Ayan nga rod ni Elma. Nagawid ka no pailaang ijabalayda. Umay ka no dumanon inton madamdama. Inawis ko nga umyan ijabalay tapno da kadwak nga agawid.
Agyaman na ta na ianos mo tinakianding ay kada kami. Kuray kasano ti kinanumume. Namo kinilma. Ngawan gahim ni papang mo. Aday ti biyahe. Isong agmay may sak ita amang imaton iti kumpanyami. Ay, Berto! Nasamlaw na itating ipapanaw mo. Palubusan tayo ni tatang nanang. Sapay kung mataginan ng tikararuan. May buyog ak matan, Elma. Kasla marikrik na ti saan amarikrik na da Nathaniel kan na ditas. Saan ka nga adayo kanyak, Mirasol? Agpayong ka. Nakapudpudot eh. Aday ta. Nisagrikan ni tatang ititan. Agad. Manat na mala ang anak ko. Ipapas ko pa'y abuyahan ti tanam ni tatang mo. Mirasol, Elma. Urayo muna kayo. Adasang kabasit sa ganay di palay. Agkukuyog tayon. Agkakalugan tayo iti kotse. Nakadardarang ti init. Iso husto ni Mirasol. Tani, nagkuyam. Amangan nagtudon. Awan problema iti kumpanya, Papa. Imay ni Mr. Ragwal. Kadwanan ni Toby aka anakan na. Saan nagayam nga amo anapan kayo dita, Cebu? Oh, kasta ka rin. Sana bale, kasaritak tulatan. Kata jaya akayan na yat mo. Naipumpunan ti ama na, Papa. Kadwak ita. Pagsarsaritaan da ka. Anya. Apay. Inton makasangpot kayo. Yam amok to kada kayo. O sige. Napay kasarita. Bye. O sige, Papa. Bye. Nathaniel, sumangpatan ni Papa inton bigat. Mirasol. Nakasagaan na kakadin amang yam amukanyak ang kuana. Kasan, nusan nakamaawat? Agtalag ka kanyak. Kansapay ko matamaawatan nak. Santa pa'y lang nga ibagbagat may panggap ka ni tatang mo. Maawatan ka. Sapay ko matasan na sa tirik nam. Maawatak ti ka po na. Sapay ko ma. Tamaawat nakto ni papang ma. Agraman si bubukan akinak tao. Saan kagayam nga mininom iti nasangar? No kasta, buya anak latangarod. Iti gayam kumpanya ni Mr. Gervasio ti pagtrabawam. Damag ko, nababakan numat ti panagpaswildo na kada kayo. Ano sana na, sir? Kasta na kitag bibisin nga empleyado. Naimbag, tanapagturpos na kapain ni nanang mo. Amang ano nagpatingga kalako ma, a karpintero. Papa, siya kundi lang niya iti pulutan niyo. Pasensya kayo na, sana kayo ang madanggayan ni Nathaniel. Agtugaw ka. Kasarita kayo anaimbag. Kat sana kung ngagpalpalikaw, Mirasola. Diyak magustuhan ni Nathaniel, aparakin ka. Inton Domingon ti kasangay ni Smiley. Ket kunana, asikanto ti kang runaan asanga ili na. Papayasyak. Kaputa si katik kinaubingan na. Ket kang runaan apagayam na. Anya? Siyak pa'y lang ti ibilbilang na, a best friend na. Uwan iho.
Saan na amalipatan day di kanayon nyo apanagay-ayam idi ubing kay pailaan. Ah, Nakaragragsak amang istorya no kwa kanyak kinaglabas. sa bali, idi. Sa bali mo't itan, mama. Napintas kan nakasaysayaat ni Smiley. Mas bagay kayo adwa. Ngamiti day atyon ano piyam. Didak iduron ang mangaram kang kuhana. Amo yumot, no kasano ti panagayat ko itinubyak. Jak kayat ni Chona aparaken ka. Saan mo't ada kayo agayat Saan arum mga da kayo tagpili no asino ta ayatek ka nasawaak? Natangkan una yung ti ulom, Dario. Sorry, mama. Unget kay lang nga unget. Jak to matindari ti kasangay ni Smiley doon Domingo. Adda pa panan mi kinchona. Di nakpagpungtutan, kan di nakibabain ken ni Smiley. Taim pa sigurado kon ti idadar ay munto iti kasangay na. Apay ngamin nga inaknak mandak at nakem ko. Da kayo kidin ti matungtung pala ka na yun. Oh. Da kayo tilatan ti mapan. Dulaan nila. Buti-buti. Madayon. Ay! Agsubli ka! Ado pa iti bagag! Dario! Tatang, ayan tayo dumakalding tayo. Apetal lumot ng tinukod yung inlinong. Inlakok jay dwa balasan ko. Sino nga tigim matang, tatang? Ni Smiley. Ang imbaon na ni Mauro nga iso ti may gimatang. Ay, ano ni Smiley ti kalding, tatang? Naayon ka no, ti partyenda inton kasangay na. Ay, kaano nga ti birthday na? Inton Domingo ka no. Isuma ti imbaga ni Mauro. Anya? Ay, sigurado nga imbitaran na lakit din ni Dario. Ay lakit di anak. Ta nagkaubingan da. Kat nasingid dang agpagayam. Iso nga dumar ay tulakit di tinobyo iti kasangay na. Adon tinagbaliw iti panaglabas ti panawan, tatang. Saan na nakaslay di ubing da, ti kinasingad da. Sa bali idi, kat sa bali mo't itan, tatang. Aghimon ka kaday, balasang ko. Iso akas ta ti ibagbagam. Ha? Ni? Saan, tatang? Apay ko mga agimo nakngay. Idin to tawan mo't relasyon da Dario ka ni Smiley. Sa maysa, ay ayatan nagtinobyo. Kan kang ronani ti amin, at da pa nagtalag ko kan kuana. Mabiit lang, umayakon. Naimbang nga orasyo, Tita Guada. Ay, kastamot ken ka iha. Amo katay amigak analaing amakima yung ti agtuk-tuk-tuk itay. Sige, sumrot ka iha. Thank you. Nakaumay ka man iha. Ada ka di nasisita nga ibagam. Nagapo ka di balay de Vanessa itay, Tita. Gapo ta malapsak to'y balayo, di magasak matan. Tapno yawat ko ti imbitasyon ko para kada kayo kin Dario. Ay na iha, pasensyakan tawan ni Dario. Iso saklatan ti mangawat ti imbitasyon na para ken kuana. Sige, Tita. Katnam na maag. Makita kayo to kid Dario, iti kasangay ko. Namnamaam iha. Umay kami nga umay ken ni Dario. Birthday gayam ni Smiley nung Domingo? Wen. Imbaga na ka ni mama. Asakto ka no ti kangron na nasa ngayeli na. Dumaray kan to. Ay saan? Giyak mapan. Ala, tapay di ka mapan.
Namnamaan na ti ipapan mo. Kan kuna na asi ka ti kang runan abisita na. Nakababain, adi ka tumabuno. Napatpatag ti papanantayin tong Domingo. Ngam iti awis dayjay ng Smiley. Sanak man abulaan ang kasta Dario. Amang ano kun kunam lang day ta. Ngam kinapudno na kat kayat mo timapan. Pudno ti bagbaga. Yeso di mo kumamot pagduwa-duwaan tinalaos una panagayat ko king ka. Alawen, apo. Saanan? Kan nagtalagakan ka. Maawatak numapan ka. Ta kinaubingam ni Smiley. Kan nasingid kayong agpagayam. Day ko nakon. Sa anak amapan. Napatpatag ti panagkuyog ta inton Domingo. Ngam ti kasangay dayjay ng Smiley. Girl, I need you. I need your love. Apay, nga italaang tisangpat mo. Sa di naman ayat tinapanap. Ungit manen. Umpay na sayata pa nagsarita yung mat. Di yung tamagan mo, ma. Ang mga nagpungtot ka lalo. Naggapo ka kadimanan iti balay da tiyona. Makay ninumak, mama. Mabit lang. Mabit lang. Ado pa'y ti kayat ko nga ibagakin ka. Anya manen. Imay na Smiley. Kat sikat tiranta na kumakasarita. Ngamawan ka mat. Anya pala ti baga na kanya. O may nako personal nga itadken ka ti imbitasyon na iti idadar ay tanto iti kasangay na. Kunak met sa anak to amapan, mama. Iho, impasiguradok manen itay kenkwana. Adumar ay tanto iti birthday na. Apay ngamin nga inaknak mandak kunak manen. Apay ngamin nga impasingkad yu pay lang ti dadar ay ko. Kaputadyak kayat ang mabainan iti panangawis na ken ka. Kan adaim paripirip ko kenkwana panggap iti panagpagayam nyo. Kan nakababae no di mo patgan wenno anamongan day di nga imbagak. Anya kami timbagayo kenkwana? Imbagak anasaysaya at pay kuma no nalablabas pay ngam agpagayam tilangin-langin nyo adwa. Nibagayo day ta kenkwana? Kapaka isot kayat ko para ken ka iho. San matada ka di makiasawa? Wino mga asawa kenkwana? Kat anya ko tinsungbat na. Kunana nga adakan ka. Ah, Kayat nasawan. Nga adakan ka no arma mo no saan. tilad dangar aramirin nyo, mama. Iti dayjay asungbat na. Kadakkel tinamnama no agrayo ka kenkwana. Pasensyan, mama. Awan panggep ko nga agrayo kenkwana. Ken awan rantak amang isukat itinubyak. Period. Anya nga ti aramida. Tapno mayasid ko tirig na ti anak ko kin Ismail. Ken kasano nga ta ama pagsinak ida itinobya na. Amo kon. Wan. Apay kit tinasaan. Aramidag tinapanunod ko. Ni Smiley. Iso day ito'y umawawag. Hello, Smiley, iha. Hello, tita. Ada ka di dita balayo ni Dario? Ada iha. Ngam ada iti banyo, tagdigdigos. Apay ka di? Hindi wag kumakuyugan na kamapaniti kay Terer. Ada ngamin kayat ko apay inayo na putahe. Iti angay ka padaya. Mayat. Umay ayon kanyak tigasan. Hello, tita. Dagdagan na ka di. Uwan iha. Dengdenggan ka. Bayam. Ta ibagak to kini Dario apaman arumwari ti banyo. Mabayag ngamin nga agdigos.
Nakarkaro pa yung babae. O sige, pakibagayon tulat ang arudan. Parang kayat nakakuyugan. Mabali na kayat na iha. Tawan mat amo kon apapanan na inton makadikos ta malamatan. Umay tulat ang arudan dito'y balay, tita. Uray klatan. Nguwan iha. Agsukat kalatan ta umay nakanto daw asen ti anak ko. Okay, thank you, tita. Sige nga, Rodan. Bye. Bye, iha. Aday ta. Nalpas ko na plancha. Ihangar kon. Tapno sana makusot. Anak ko, kabarbaron sa data, plinansam abadom Wan tatang. Dahito iti pagbadok inton bigat. Papanam ka day inton bigat. Idinto ta, Domingumat. Bueno, mapan ka makimisa. Wan tatang. Dua kami kin ni Dario. Kat kalpasan ti misa, ingkam to agpaspasyar. Anya, ti amok man o di kayo agkit akin agkuyog kini Dario inton bigat. Matuloy kami ang mapan agpasyar kini Dario, tatang. Taadda ka di pala ang panagdwadwam. Asan manan ang matuloy tila kadyo kini Dario. Adda nga rod, tatang. Ta kasangay nga min Ismaili apagayam na inton bigat. Kat ang mga nagbaliw man ti panunot ni Dario. Saan mo't nga tan, anak ko? Sapay la kumaa, tatang. Anya? Urayin nak ni Smiley, di balay da? Wan iho. Tagpakuyog ken ka, amapan makisarita iti caterer a kinatulag na. Da kanu kayat na painayon a putahe, amay saganan to iti kasangay na intun bigat. Wala nga malaman. Lumulum na kan init. Apay ko man malaman. Mabuteng ka kade. Damat bukod jo alugan. Kuma, sapaan bintulatan di mapanin tun bigat. Di ba't adala ka jo kinitso na ayan tun bigat? Bungay man niya. O sige, mapanak latang rudin. Ingkang harod irwarin jay lugan mo iti garahe. Tamapan kan, iho. Girl, I need you. I need your love. Apay nga tajak mawagan ti cellphone ni Dario. Anya nga tanong ni mamang nalangan ti awagak. Saan mat nga tanga agungat? Tadamagak laang mat kankwana ni Dario. Awagak man kiti. Daita, nagre-ringan ti cellphone ni Doña Guada. Hello, Chona. Apay nga mawag ka? Ada ko maibagak kini Dario. Jak maawagan iti cellphone na. Isa, da kayong tinawagak. Ada ka di tabalayo ni Dario. Awan, di pa isimbang pat. Napananado niya, Guada. Rabiin, awan pa'y lang. Siyempre, impapas na ati nang pasyal kini Smiley, iha. Anya? Nagkuyog ta kini Smiley? Aldaw pa ilaang itay nagpakada kanya. Kan agin nga na ita, di na pa isimbang pat. Anya? Agimun ka kadi? Ha? Saan, Doña Guada? Awan mo't relasyon da Smiley kini Dario? Isa ti amo.
Ha? Di, apay kastamat ang di bagbagayo. Wano, ang awandak lang. Nagkaubingan da Dario kan Smiley. Hindi baron ti anak ko, katrimusing matan dayat na kan Smiley. Dagsang kasat. Isumot da di papandan panagyan iti Amerika sa nga pamilya. No kasta, nagsubli ti sigod arik na ni Dario ken ni Smiley. Wan Ma'am, iha. So, ano siya iti sika? Katlipa, katlangan. anya? Agyaman na tayo manugot ka dumagas ta pailang dito restaurant. Idiretso ko maitahin tilogan tayo balayo. Ngam ko na mo mabising ka. Iso kapilitan ginsarden ko. Iti nagtulagan ta. O sige, manganta nga Roden. Na, nagadumat ang tinorder mo. Gapo ta mabisinak. Kang tapnon mabaybayag ti panagtungtong ta. Iso akin na adop ti nag-order. Oo, Nay. O sige, manganta nga Roden. Taagawid tanton makapangandan. Rabiin. Okay. Kasla maulawak. Apay ginsarden mo ti mangan. Kasla. Agrikrikos ti panagkita tayo. Anya? Maulawak. Uy, naimbagta na sarapa ka. Natumba ka ko man. Ta sinarapan na. Ipang ka di ospital. No. Tsaka yan. Ha? Itulog na klatan ni Jibalay. Okay? Sige. Saan tanong ituloy ni man? Paisupot mo lahat ng dakit in order ta. Iawid mo ton. Saanin? Umikan. Agawid na nga Roden. Tsakla tamawagan ni Dario. Ni manlangan mamanat yawagak. Baka mo ditan magungat tumanan. Kaya't ko amamon at talaga no nagawid ni Dario iti balayda. Aday ta. Nagre-ringan ti cellphone ni Doña Guada. Hello, Chona. Apay manang mawag ka? Pasensya kayo, Doña Guada. Pasensya kayo, no? Nakasinga akiti pa naturog yo. Yagpay naturog. Apay ka di? Kaya't ko lang adamagan no nakaawid ang dita balayo ni Dario, ma'am. Saan pa'y mat? Anya? Itikas ti nga oras? Tumingat rabiin. Awan pa ni Dario. Di kay ka di madanagan kan kwa na. Taan niya kumat pagdanaga. Idun to ta amok mo na nagkuyog da kiti Smiley. Doña Guada. Siguro ka nakiturugan ti anak ko, ti balay da Smiley. Lantak mat kiti, amapan kita ni ti balay da. Ma'am, mabalin ka di sumurutak kada kayo? Mabalin, tamno da kaduak. Sige, umayak nga rod, ma'am. Agyamanak. Sige, bayam. Tadagasin ka di ta balayo. Tamapanta, ije balay da Smiley. Uwan, ma'am. Agyamanak manan. Umayayin kanya ka talaga, tigasat. Umubran dagiti plano. Imbaga, tanayawag itay ni Dario, anak gulaw ni Smiley. Ket,
Intulod na ijay balay da. Kanimbag, taingawid pailaan ni Ismaili ti anak ko. Tapno, kaslapod no, dagiti amin nga impagpagagkan ko na. Nga atan relasyon dagiti dua. Anya, iti kastoy nga oras, umay nakadagasan dito'y balay ni Doña Guada, balasan ko. Wan tatang, ada ngamin napatag-apapanan mi. Sa dino, Mapan kami iti balay da Ismaili. Mapan mi kitaan no at iti ni Dario. anya. Kat, apay nga iti balay da Ismail, iti pagbirukan yung ay. Nagkuyog nga ni Ismaili kini Dario tatang. Kat atapan ni Doña Guada, nga da ni Dario iti balay da Ismaili. Anya, ay, luklukon nakakaden ni Dario, balasan ko. Sapay la ko mata saan tatang. Ha, ne, adan nagsardeng alugan iti arubayan, balasan ko. Ah? Ang mga ni Doña Guada day jayan. Ay, sigurado ani Doña Guadan dayjay tatang. O sige ha, mapan kamin. Sige. Kahit ko talaga ama-amuan no naturog ni Dario iti balay da Ismaili. Anya, mapan kayo kini Doña Guada iti balay da Ismaili, balasan ko. Wan tatang, atapan nga ni Doña Guada nga dapay lang iti ni Dario. Iti kastoy nga oras. Dandanin parbangon. Adapay lang ni Dario iti balay da Ismaili. Imian samat iti balay da Ismaili ni Dario. Anya kumaaga po nga imyan. Wano, lukluk wan nakakaden ni Dario, balasan ko. Kaya't ko ama-amuan nulukluk kun nakngagpaiso tatang. Iso akinid daw ko kini Doña Guada, aso morutakkan ko na. Oh, ne, adda nagsardeng alugan iti batog ti balay. Nilakit ni Doña Guada day giant tatang. Sige nga rod, agan anad kayo, balasan ko. Ken, sapay la kuma. Tasaan apud nung adda relasyon da Ismaili, ken nobyom, balasan ko. Oh, okay ka din tirik na, Miss Maggie? Madipay. Kasla mo ulo akpay lang. Agkakapsutak. Kung nagtumat namin kan kang ipan kiti ospital, amang ano nadagsin ti sakit mo? Tsak kayat. Mabuti nga kalpa-doktor, Dario. Sige, agawid ak nga rodan kit na parbangunan. Amang ano matandanagan ni mamin. Panawan na ka diakas to eh. Agmay may sak dito'y balay na agawid ka. Naira namot ate o ti katulong ko. Diri ingag ti katulong mo iti balay da? Ti kasasaad mo, kaumay nakakadkadwaan. Sikati kayat ko. Sikati kayat ko amang kadkadwa kanyak. Uri agawid kan tumatlaang. Nagsublin tinan anay arignak. Paspasan niyo kumapay ti agpataray Doña Guada. Magagaran ako na makadano ni Jibalay da Ismaili. Yak una ay makapataray iya. Masisira pa kiti silaw dagiti masabat ta alugan. Ada nga tapay lang ni Dario ijay. Panagkunak, kati jayan anaturog. Ngamnaan yan to man ti makita kin maduktala. Kat pagkalmaan tulat ta kumatirik na. Diyak may pasigurado Doña Guada. Alangan nga giskandalo ka iti balay da Ismaili, numapanagna ka mga dan relasyon dagiti dua. Nupod no alukluk ko nak ti anak niyo. Masakit anak lao na ma'am. Agsagana kan, asidagtan iti balay da Ismaili. Ay, Diyos ko. Sapay la ko matawan ti maduktala kapag sakitan unay tinakam ko. Nakadanon tansyon na, bumabatan.
Oh, apay akas lang naklaat ka. Anya tinakitam, Chona? Saan ka di aday jiti kutsi ni Dario? Tunya ko ada. Uwan, isuday jay ada iti garahe da Smiley. No kasta. Podno nga da dito ni Dario. Insukat na ko. Marayon nga imadayo. Chona, papanamon! Agawid akon! Aguray ka nga, Rod! Taitulod ka matlaang! Anya ay tinapasama balasan ko. Tapay nga agsangsangit ka asim mangpal. Tatang, agpaiso nga tayo di pala da Ismaili ni Dario. Imyan ijay. Anya? Agpaiso lakit ni nga tan relasyon da Ismaili kan Dario. Di awanan bain. Kasaritak to itinalapat inton bigat. Inak to ijay balayda. Jak kayat ti panang loko na ka. Bayan yun, tatang. No di mo kayat asyak ti makisarita kinkwana. Si kantong arod. Kasla jak pa'y kabailan na sanguhan ita ni Dario, tatang. Masapol. Makapaglinawag kayo, anak ko. Kasaritak to. Saan pa'y nga ita? Tatang. Girl, I need you. I need your love. Kadag iti pasamak, ket umay ayon kanyak tigasan. Saan akayat akasarita ni Jonah ti anak ko? Mami, rumuarak. Sa dino ti papanam, iho. Iti balay da Chona, mami. Nag-text kamin ket nadakamat na akagurguran hak. Idin to tawan matbasol ko kenkwana. Iho, no kagurgura na kaan. Kat saan ka na mapa ni Jebalayta? Tapi may gawid dak, mami. Gaputa, diyak kayat nga aga pa kayo. Kan amang ano, maisagmag ka pa ay. Ne, apay akas tati sa uyo, mami. Anya nga tanong pataksat ti imahe ni Jonah. Apay ana ikuling kayo, mami. Kan apay ana ibagayo nga amangan na maisagmakak no inakiti balay da Chona. Ay, kuha, iho. Akarami daklatan istorya. Sungbatan dak, mami. Iho, at ang amin nakita ka sa bali alalaki akadwa ni Chona, idi na minsan ngal daw. Kat atapag, ang nobyo na payday jay. Anya? Ne, saan na mabalin? Siguro kat, isot gapu na adi na kayat nga agkita kan agsarita kayo. Ta insukat na kaniti sa bali. Saan na po no dahito, mami? Saan na maaramid ni Chona ti mangisukat kanya? Dangganak, iho. Kan mamati ka kumakanya. Saan ka ngagululbot? Wala nga mitang haal daw titulag, mingain ka magpasyar. Nag-text kan ka ako ng imbaga na akagurgura na ka. Iso nga imbes amapan ka ijay balayta. Kat inkala ang dumar ay iti kasangay ni Ismaili. Anak, sungbatam ko matiawag ni Dario. Diyak kahit akasarita, tatang. Awan ang kasano nga rod ang makapaglinawag kayo. No di mo mat kaya't akasarita. Lino ko naktiawan ng pain. Saan mo pa'y anapanagnakan ti atap mo, balasang ko? Saan ka di pa'y apang managnak ti panaturog ni Dario ti balay da Ismaili, tatang? Ay, tiyak amo. Ang may mayat ko maano makapagsarita kayo. Ang
Ala, barang no, umay dito'y balay. In-text ko kan kuana. Gano'y umay dito'y balay kat adadakas ang mapasamak. Iso na saya at laangan asaanan nga umay pakita dito'y balay. Tatang. Napamatik matlaang ti anak ko. Ngatan sa bali ang nobyo ni Chona. Kaputi pa nang ibagak nga da nakita ka sa bali a lalaki a kinakuyog ti nobya na idinaminsan nga daw. Kat sumang kautro mat dayjay at Chona. Tanapamatik mat nga dan relasyon da Smiley ken ni Dario. Maya, tinapanunod ko idi a plano. Ket imayon mat kanyak dagiti pagtengken pasama. Ita, inak itjay balay da Chona. Ket ipakita akas lama asyanak unay kenkwana. Jaya ak tidak kela kandidat. Ket ibagak nga umadayo pa ilang tapno makalipat. Agyaman nakte may kamot lang iti kasangay ko, Dario. Ngam apay nga awan ni Mami. Gaputa da importante unay papanan na. Iso asaan na kaumay. Ay, kastagayam. Sige, umay ka. Mapantay tinairan ta pagtugawam. Anya? Tadapay na iranta pagtugawan ta? Wen, gapot ako nak, sikati kang runan a bisita kita kasangay ko. Smiley, di na ko matrato na kas espesyal sa nga ilim. Inkalat na sa rabon nagiti sa nasang patabisitan. Di mo pa kadanagan, Ida. Adda pinuskak amang sarabo kadagiti umay pa sa nga ili. Umay ka, mapantak tugaw. Tapno na say-saya, ti panagsarita ta. Anak, agsangsangit ka manan. Umay kan, intamanganan. Sana ka mabisintat. Takayulat tantimahan. Unang di ka namigat sa ita. Di ka man mangaldawan. Sana ka mabisin. Ay, di ka dilat ta Dario manan, ti pampanunutan. Ito ba panunutan? No, apay pinasakitan lang ni Dario, tatang. Apay anaramid na kain sukat iti sa bali. Bay amon, nunarokop ti ayat na. Adan tulat tamanan agrayo king ka, balasang ko. Amok, anarigat alipatan ni Dario. Iso nga, anya nga tano ing kapailang iti sa bali ang lugar, anak ko. Ah? Tabarang na mailiwliwag mo. Anya, umadayo ak tatang. Sursurwo mo nga awatan tigasat mo kinayat, anak ko. Alangan, nga ikamat mo tibagin kin ko ana. Idinto tadan sa baling ay ayatan na. Alahan, anak ko. Isardeng munti agsangit. Umaykan. Mintan mangan. Nakaida sa arakon. Madamdamak latan ang mga tatang. Kailan tamanganan. Tamang ano po saan dagiti nakadasarata ni tilamisaan. Sige nga, Rod. Panawan ka pa'y ditoy. No di mo pa'y kahit timangan. Wan tatang. May kantulat tamangan, no mabisin ka. Wan tatang. Diyos ko. Pati param ko mga pati pakinagap ko iti na ito'y apan no bukas imang bay kanihag.
Tinukan mat nito niya kuwada. Iso na niya nagsardang iti arumayan. Inaksabatan. Kat damagak no niya ti ibagana. Girl, I need you. I need your love. Madlaw ang nagsangsangit ka. Ta lumlumbag dagita matamtyo na. Nasakitan na kami una iti inaramid ti anak yung kanyak. Tonya kuwada. Urayan niya ti aramitan. Diyak makailiwliwag. Isut ga po na nga imayak iya. Ta kaya't katulungan amang ililiwag ti inaramid kan ka ti anak ko. Anya ti kaya ti asawan. Anya ti maitulong yung kanyak. Tapno lumagan ti dagansan iti barukong ko. Nagkasagsakit tinagam ko iti anak ko. Iha, awatam ko man ti amin. Ako na ti anak ko. Anapat patagmatlaang ni Ismaili a kinaubingan na. Nga maitisi ka. Iso akayat ko nga isingasing nga umadayo kapaylaang. Yung ka iti sa bali ang lugar. Barang malipatam tumatlaang ni Dario. Anya? Awan ka di kabagyan yung ada iti adayo. Ta iso paylaang tiing kapagpaingan. No umadayuag. Agmay may santo ni tatang isiulay ito niya gwada. Doha kayo nga umadayo. Di yu pakadanagan to'y balayo. Ta konkreto mat. Saan matataal iti anay? Linukunak ni Dario. Linukunak ti anak kiyoton niya kuwada. Narigrigat ti pananglipat mo iti anak ko. No, dito'y kalat ta lugar tayo. So nga, umadayo ka pailaang iha. Wanangam. No, kwarta ti problema nga umadayo. Awatan da ito'y nakasobre. Tapno, ada busbusan nyo iti papanan nyo pailaang pagpak niyan kanitatang mo iti adayo. Nagadun ak kwarta da ito'y nakasobre. Talugasot, aripo amin da ito'y. Siguro ka. Umanay matan agastwen nyo, iti panagpak niyo pailaang kinitatang mo. May bayadan nyo kat iti pananglipat ko. Iti anak nyo, ma'am. Ha? Ay, saan iha? Tultulungan ka laan. Tapno nadadaras amalipatam ti anak ko. Iso nga, ising-singasing ko, di iada yung pailaan. Sige, awata mo da ito'y kantitat iha. Wanangam no. Naawatak na ita. Kasla pinabayada kung ti panangiipat ko iti anak yo. Apay ngamin akas ta titaray ti panunot mo. Naawatam da ito'y akwarta at tulong ko ken ka. So nga, awatam mo iha. Saan? Kayat nga awatan da itato niya kwada. No, di mo kayat nga awatan. Kat iba atiklatan. Di. Apay imba tayo matan, ma'am. Inakon. Kukwa mo da ita akwarta iha. Napahanan ni Doña Guada. Doña Guada, mabit lang! Mabit lang, ma'am! Dario, nagawi din dagiti daddo nga bisita. Nga maging kayo ta, diyak pa'y nakita si Mobo ka, nun, nangan ka.
Nakadadayo ti turong dagita matam. Ada ka di problema? Nakadagdag sinita ti barukong ko, Ismaili. Itay pa yung ibagbagam dayta. Di mo't nga rod iba ka kanyak noon niya ti makagapo. Iba ka, parang matulungan ka. Ni Chona. Apay ni Chona? Nag-text kanya kat di nakanon kaya't makita kan magasarita. Iti niya hagapo. Dinamag mo ko ma. Di na imbaga. Kem ko na tumok no sa dilangit tigura na kanya. Amang nga nadamot inaramid mo, anang guraan na kan. Awan amok. Kem ko na ni Mami. Nakita na nga da kano kakibkibin na alalaki. Ha? Ket atapan na nga imsukat na kuniti sa bali. Anya? Balang kantis mo't gayam day jay. O di sukat mo matan, no kasta tinaramid na kan kadaryo. Adul di tati sa bali a babay. Amabalin mo nga ayatan. Day, anya day ta nakadiso a kwarta iti sangwan ang balasang ko. Imbati ni Doña Guada ita imay tatang. Anya? Tapay anang ibati iti kasta kado a kwarta. Anya ti makagapuna. Kayat namin nga umadayuak. Tapno malipatak ka no, tinaramid ni Dario kanyak. Kat dayta kwarta ti aramatak nga umadayo. Anya? Kamno umadayuak. Kayat kayo nga isurot, tatang. Diyak kayat amabati kayong agmaymay sa dito'y balay. Anak, saan nagapakadanagan? Man ano kuman, wag may saak dito'y balay. Sa anak mo't amabutang anak ko. Wenang, tatang. Imbagak king kaidin. Amay mayat no madayo ka pailaan. Tapno, malipatam ni Dario. Sangit ka manan. Nagsakit tinakam ko, hindi namin ni Dario, tatang. Kunakmat ngamin. Amay mayat no kasarita miti sang-sango anak ko. Di mo mutkat. Gaputat at talang ama dutugto'y puso. No'y parupa na kanyak. Adi na kun ay ayatan. Kat ni Ismaili ti ay ayatan nan. Anak ko. Nusyak iti sika. Kat kayat ko ang makasarita ni Dario iti personal. Saan ang tatang? Saan man langan nga isa ti pagsaritaan tayo. Tatadala nga masakit anak. Tikit di susurot yung kanyak no madayo akti pagsaritaan tayo. Tata. Girl, I need you. I need your love.